berlindung di hari tua sampai akhir menutup mata. Indonesia itu, Indonesia adalah negara yang sangat luar biasa. Indonesia is beauty. Indonesia adalah negara yang besar. Negeri yang kaya. Berbakat di bidang seni, especially musik. Indonesia, kita ngomong namanya culture, keberagaman. Jadi, Indonesia itu cantik banget. Wah, Indonesia buat saya adalah cuma satu kata, yaitu kemajemukan. Bangsa yang kaya, kaya akan budaya, kaya akan hasil alam. Ini adalah negara paling keren yang pernah saya kenal. Dan banyak tempat-tempat wisata yang oke. Terlalu banyak sukunya, terlalu banyak pulaunya, terlalu banyak kekayaan alamnya, terlalu banyak potensinya. Dan dipersatukan oleh Pancasila. Batik di Indonesia, batik-batik Indonesia diakui dan akan menjadi salah satu alternatif untuk berbusana secara internasional. Banyak orang yang kira dangdut itu kampungan, dangdut itu seronok. Khususnya di kota Jakarta ini, walaupun kita rasain yang namanya macet setiap hari, terus korupsi di mana-mana, bahkan orang tuh banyak sekali melanggar tata tertib yang ada gitu. Walaupun ya masih banyak yang harus diperbaikin, tapi harus tetap optimis ke depan Indonesia bisa jadi lebih baik. Karena kalau kita lihat dari Sabang sampai Merauke, mereka punya art musik sendiri, mereka punya gaya bermusik sendiri, dan mereka punya musik folk sendiri. Itu apa, kekeluargaan itu paling kental banget di Indonesia. Jadi kita boleh pergi ke negara manapun, tapi begitu ketemu komunitas Indonesia, udah pasti nyambung. Pokoknya di Indonesia itu banyak banget hal-hal yang menarik. Indonesia adalah negara yang berpenduduk terbesar keempat di dunia. Percayalah, dangdut itu sebenarnya keren banget. Dan keren atau enggaknya itu tergantung dari sebenarnya dari penyanyinya. Semua dan makanan yang paling the best. Wuh, makanan Manado, makanan Batak, makanan Jawa, semuanya lengkap. But damn, I love Indonesia. Bukan kayu dan batu, kalau dilempar tuh tumbuh jadi apa? Tanaman. Itulah Indonesia. Dan yang ngelolanya juga kadang-kadang terlalu. Tapi di atas semua itu, Tuhan terlalu sayang sama Indonesia. Indonesia sangat diberkati. Gak ada satu bagian di daerah yang ada di Indonesia ini yang tidak diberkati. Anak-anak muda, untuk mereka bisa mengapresiasikan, untuk mereka bisa melanjutkan dan untuk memperbaiki mungkin juga untuk membuat sesuatu yang lebih lagi supaya menjadi kebanggaan Indonesia. Mari kita bergerak untuk Indonesia. Aku lahir di sini dan aku berharap aku menutup mata di sini. Bangkitlah Indonesia. Indonesia hebat. I love Indonesia. Indonesia tanah air kita. Indonesia, ahai. Indonesia warna-warni. Indonesia penuh kemuliaan Tuhan. Maju terus Indonesia. UN International Church for Indonesia. Indonesia.